Abatuura abarikuruga omu byaro by'omu tauni kanso ya Rwamabondo na n'egomborora ya Kibasa omuri Ntungamo nibagamba ngu akatare kaabo aka ak'abagore market kabahwereire okuguza ebintu byabo ebi barikwiha omu sente za Parish Development Model n'emyoga. Ebi baraahinge babaase kufuna akatare kaabo babaase kubiguza mangu mangu. Ku turaabatureyininga okuriisa empunu omu myezi mukaaga yaagomoka yaakora sayizi babaase kugiguza aha omu katare nainga we omuhingi ogwo wenyini nainga omuriisha yaaba naabaasa kwija aha akagura sigiri ye akatematema enyama egyo akagiguza akongyera aha mutindo. Egyo niyo tweta value addition aha kintu eki waakora waayongyeraho omutindo. Ninteeka ebigyere by'ente. Omurundi gw'okubanza nkateeka ebirokonyo mukaaga byahwa, naafuna akasente kangye kurungi, naasiima ekibiina kya BBF kandi naasiima na muzeeyi kugira ngu akatuteeraho purojekiti kugira ngu tukorere aha. Abatuura aba abarikwegaitira ahansi y'ekibiina kyabo ekya Babunga Leader For Kureka Foundation, BBF, nibagira ngu niberundaanira aha katare aka ak'abagore market beshomesa nk'oku barakozese esente za Parish Development Model n'emyooga kandi kibahwereire okutunga entaasya na n'okwongyera kukora entunguuka. Hati ku haizire Parish Model era nabwo turiyo nitukoragana na na aba aba ba beneficiaries abafunire sente za Parish Model kubanga baizire nibatuha sente kwonka omuntu nibamukwasa sente ataine training. So eki nka BBF yerugayo egira eti hati itwe ka twete abantu abo tuba training. Itwe tutwire enyima turi abooro tushutami okwo enyima tihaine eki turikukora kwonka hati nindeeba ngu haine eki tuyambire nitwe nitusiiba turikwekorera akasente kuza kubiisaho amaka gaitu. Ahi tuhikiire aha nitureeba nitubwenaho fiizi, tubwenaho omwana atakabura nk'oku wamubiisaho tubiisaho amaka gaitu, mbwenu twena nitureeba tushemereirwe. Omwanya ogwombekirweho akatare aka gukabaheebwa omwe omu bataka, Gaston Bashobora, kandi hakaba hatuuraho omuti gw'abagore baabaire bashutamaho ogurikumanywa nk'omuti gw'abagore, nabo akatare nikwo okukeeta ak'abagore market. Hati aha niho aha muti gw'abagore. Omuti gw'abagore ku baagutemire, twagumira aho, owaabaire aija weena abuuza aha muti gw'abagore ni nkahi. Kwonka eky'omugisha murungi tutungire chance batuteeraho akatare kyaba nk'ekiijukizo ky'aha muti gw'enki gw'abagore. Twinemu n'abantu abarikushuubura omwanya ogu abatari ba kyarampaha nainga abatari ba b'egomborora egi. Nibavuga emotoka zaabo baruga Bushenyi, baruga Ntungamo, Kagarama, Rwashamaire, Nyamunuuka n'ahandi baija kushuuburira omu mwanya ogu. Abatuura aba omu kukwatanisa kwabo, buri Rwamukaaga nibaba baine za puroguraamu zitarikushushana nk'okushomesa bataahi baabo aha buhingi n'oburiisa, ebya bizinesi, eby'amagara, Parish Development Model n'ebindi eby'entunguuka. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.